Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, hnamv jienv Ziouv nyei waac yiem ih hnoi haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, yaac haih ceix mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem Ziouv, bun mbuo lomh nzoih haih zaangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv nyei Ging-Sou se yiem Gaa^laa^tie Sou da'1 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux da'5 yiemc. Gaa^laa^tie Sou da'1 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux da'5 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Yie, Baulo, zoux gong-zoh, maiv zeiz baamh mienh paaiv yie zoux fai orn yie zoux. Se Yesu Giduc caux Yesu Giduc daic mingh bun ninh nangh daaih nyei Zaangc Diex Tin-Hungh paaiv yie zoux. Yie caux yiem naaiv nyei gorx-youz fiev fienx bun meih mbuo Gaa^laa^tie Saengv nyei zuangx jiu-baang. Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo. Giduc weic mbuo nyei zuiz siev ninh ganh nyei maengc, weic njoux mbuo leih ndutv hiuang orqv nyei lungh ndiev. Naaiv se ei mbuo nyei Die, Tin-Hungh, nyei za'eix. Oix zuqc yietc liuz ceng Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc dauh, Giduc weic yie siev maengc. Nqaengc jiex se yiem da'4 yiemc. Giduc weic mbuo nyei zuiz siev ninh ganh nyei maengc, weic njoux mbuo leih ndutv naaiv hiuang orqv nyei lungh ndiev. Naaiv se ei mbuo nyei Die, Tin-Hungh, nyei za'eix. Hnamv nyei mienh muoz aac, maaih haaix zanc mbuo ganh hnamv, mbuo ganh corngh taux mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo nyei maengc duqv ziangh jienv yiem naaiv lungh ndiev. Mbuo maaih qaqv, mbuo maaih cong-mengh, mbuo maaih ziangh hoc, mbuo duqv mingh daaih zoux dongh mbuo dingc ziangx oix zoux nyei gong. Mbuo nzie gorngv mbuo nyei maengc se benx mbuo ganh nyei, mbuo duqv leiz zoux ei ganh nyei hnyouv hanc zoux ziex nyungc. ziouc dorh mbuo nyei maengc mingh ziangh ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux, maanc-maanc ziouc waaic jienv njiec. Setv mueiz bun mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Setv mueiz bun mbuo ganh zuqc kouv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo hiuv duqv nyei fai? Maaih dauh mienh weic mbuo cuotv seix, ziangh yiem naaiv seix zaangc tengx mbuo lungh ndiev maanc mienh jauv sung zaeqv, laengz siouc kouv, laengz daic, aengx weic mbuo nangh daaih ziangh jienv. Naaiv dauh se dongh Ziouv Yesu Giduc aqv. Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou da'5 zaang yiem da'7 yiemc gorngv jienv mingh, weic gan leiz-latc muonc nyei mienh daic se aqc nyei. Weic kuv mienh daic nziex haih maaih dauh baav gaamv daic mv bei. Mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, Giduc weic mbuo daic. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac, se gorngv taux Giduc weic yie siev maengc. Yiem naaiv norm hoc dauh mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex buo ginc. Da'yietv ginc, Giduc siev maengc weic njoux yie. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie ganh fai yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz, fai yiem naaiv lungh ndiev maanc mienh mouz dauh, mbuo benx zuiz-mienh. Maiv gunv mbuo oix fai maiv oix, mbuo nyiemc fai maiv nyiemc, mbuo yietc zungv daaih benx zuiz-mienh. Mbuo benx qiemx zaeqv nyei mienh. Naaiv nyungc zaeqv mbuo ganh maiv haih jauv duqv. Maiv gunv mbuo ziangh ndongc haaix lauh, ziangh ndongc haaix gox, fiou gong-daqv ndongc haaix camv, mv baac maiv haih jauv duqv dongh mbuo qiemx naaiv nyungc zuiz nyei zaeqv. Yietc zei kaux mbuo nyei qaqv, yietc zei kaux mbuo nyei banh zeic, mbuo aengx gauh qiemx naaiv nyungc zaeqv gunv zoux gunv hlo jienv mingh. Mbuo jangx duqv yiem Yo^han Sou da'8 zaang, yiem da'1 yiemc gorngv jienv mingh, Faa^laa^si caux njaaux leiz nyei fin-saeng, ninh mbuo zorqv duqv dauh m'sieqv dorn dongh benx hienx nqox nyei m'sieqv dorn. Ninh mbuo dorh daaih seix mangc gaax Ziouv Yesu, mangc gaax Ziouv Yesu hnangv haaix nor siemv naaiv dauh m'sieqv dorn nyei zuiz. Se gorngv Ziouv Yesu ei Mose nyei leiz zorqv duqv dauh m'sieqv dorn benx hienx nqox nyei m'sieqv dorn, oix zuqc ei Mose nyei leiz longc la'bieiv zong naaiv dauh m'sieqv dorn daic. Se gorngv Ziouv Yesu hnangv naaiv nor zoux, ninh mbuo yaac aengx gox Ziouv Yesu aqv. Yesu maiv maaih hnamv, maiv maaih hnyouv korv-lienh mienh, yaac dorngc Lomaa hungh jaa nyei leiz. Weic zuqc I^saa^laa^en Guoqv yiem Ziouv Yesu naaiv douc ziangh hoc zuqc Lomaa hungh jaa gunv jienv. Cuotv liuz Lomaa hungh jaa, maiv maaih haaix dauh maaih leiz daaix yietc laanh mienh. Daaux nzuonx, se gorngv Ziouv Yesu guangc nqoi naaiv dauh m'sieqv dorn zoux nyei zuiz, naaiv deix Faa^laa^si Mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng, ninh mbuo ziouc aengx mbenc jienv hnyouv oix gox gorngv Ziouv Yesu maiv ei Mose nyei leiz zoux. Ziouv Yesu yaac bouh hienx nyei jauv. Weic naaiv, njaaux leiz nyei fin-saeng caux naaiv deix Faa^laa^si Mienh, ninh mbuo oix dorh naaiv dauh m'sieqv dorn daaih bun Ziouv Yesu siemv zuiz, se ninh mbuo oix daaih seix Ziouv Yesu. Maiv gunv Ziouv Yesu dingc naaiv dauh m'sieqv dorn nyei zuiz, fai guangc nqoi naaiv dauh m'sieqv dorn nyei zuiz, ei ninh mbuo yietc zungv yaac dorngc nzengc. Liuz Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv, Ziouv Yesu dau, Meih mbuo haaix dauh maiv baamz jiex zuiz, gunv zorqv la'bieiv zong ndaangc maah! Liuz njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^laa^si nyei mienh, ninh mbuo haiz Yesu hnangv naaiv nor gorngv, ninh mbuo ziouc zoqc dauh zoqc dauh nyei cuotv. Gauh gox wuov deix cuotv mingh ndaangc, maanc-maanc ziouc cuotv nzengc mi'aqv. Naaiv kang sic bun mbuo buatc taux mbuo baamh mienh kaux mbuo ganh nyei qaqv, kaux mbuo ganh nyei banh zeic, kaux mbuo ganh nyei cong-mengh, mbuo maiv haih jauv duqv sung zuiz nyei zaeqv. Mbuo yietc zoux yietc qiemx zuiz nyei zaeqv gauh camv jienv mingh. Kungx maaih nduqc dauh mienh haih tengx mbuo jauv sung zuiz nyei zaeqv, se dongh mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc ganh hnangv. Weic naaiv hnamv daaih Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc maiv gorngv jiex ndaangc, mbuo lungh ndiev maanc mienh, mbuo mouz dauh mbuo baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Weic naaiv mbuo cingx qiemx zuqc Njoux Ziouv Yesu Giduc siev maengc weic njoux mbuo, weic zuqc mbuo se zuiz-mienh. Mbuo qiemx zuqc njoux en. Liuz yiem ih hnoi mbuo doqc nyei Ging-Sou yiem da'4 yiemc gorngv, Ziouv njoux mbuo leih nduqv yiem naaiv hiuang orqv nyei lungh ndiev. Naaiv maiv zeiz Ziouv dorh mbuo mingh yiem ganh norm dorngx, dorh mbuo leih nduqv yiem naaiv norm baamh gen dongh zuiz nyei lungh ndiev. Ziouv njoux mbuo leih nduqv yiem naaiv hiuang orqv nyei lungh ndiev, se Ziouv weic mbuo koi yietc diuh siang-jauv, dongh ziangh jienv nyei jauv. Yiem Hipv^lu Sou 10 zaang 20 yiemc hnangv naaiv gorngv, Yesu weic mbuo koi siang-jauv, dongh ziangh jienv nyei jauv, weic zuqc ninh koi tong mbaeqc gaengh ndie bun mbuo gan naaic mingh. Naaiv mbaeqc gaengh ndie se ninh ganh nyei sin. Ziouv oix njoux mbuo leih ndutv yiem naaiv baamh gen hiuang orqv nyei lungh ndiev, se mbuo oix zuqc yangh naaiv diuh Ziouv koi nyei siang-jauv, bun mbuo haih yangh naaic mingh duqv taux tin-dorngh, duqv yietc liuz nyei njien-youh, duqv yietc liuz nyei maengc. Yietc yiemc Ging-Sou guenx gau bun taux mbuo mouz dauh sienx Ziouv nyei mienh, se yiem Yo^han Sou 14 zaang da'6 yiemc. Yesu gorngv, Yie se dongh mingh zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux zaangc Diex wuov. Giduc weic yie siev maengc, se weic zuqc yie zuiz-mienh, yie qiemx zuqc Ziouv nyei njoux en. Laengz zingh Ziouv nyei njoux en haih njoux yie leih ndutv yiem naaiv baamh gen hiuang orqv nyei lungh ndiev, yaac weic yie koi diuh siang-jauv, dongh ziangh jienv nyei jauv. Ih zanc bun yie yangh jienv naaiv diuh siang-jauv, dongh ziangh jienv nyei jauv, haih mingh taux Zaangc Diex nyei nza'hmien, bun yie duqv yietc liuz nyei njien-youh, bun yie duqv yietc liuz nyei maengc. Da'nyeic ginc, Giduc weic yie siev maengc, se Ziouv maaih za'eix longx bun yie. Ziouv nyei waac yiem da'1 yiemc gorngv jienv mingh, Yie, Baulo, zoux gong-zoh, maiv zeiz baamh mienh paaiv yie zoux fai orn yie zoux. Se Yesu Giduc caux Yesu Giduc daic mingh bun ninh nangh daaih nyei Zaangc Diex Tin-Hungh paaiv yie zoux. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo hiuv duqv nyei fai? Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh maaih za'eix longx haic bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc. Yiem da'1 yiemc Baulo bun mbuo hiuv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh maaih za'eix longx bun taux Baulo nyei maengc, se ceix Ziouv Yesu Giduc siev maengc weic Baulo. Liuz Zaangc Diex Tin-Hungh nyei za'eix aengx paaiv Baulo duqv zoux gong-zoh. Yiem da'1 yiemc Baulo gorngv, Baulo duqv zoux gong-zoh. Naaiv maiv zeiz baamh mienh paaiv fai orn Baulo zoux. Baulo duqv zoux gong-zoh, naaiv se Zaangc Diex Tin-Hungh paaiv yaac orn Baulo zoux. Naaiv se Zaangc Diex Tin-Hungh nyei za'eix longx haic bun Baulo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi mbuo yaac hnangv Baulo nor, Zaangc Diex Tin-Hungh maaih za'eix longx haic bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc. Ndaangc jiex se Zaangc Diex paaiv ninh ganh nyei ndoqc Dorn, ceix bun mbuo mouz dauh mienh, bun mbuo sienx kaux ninh nyei ndoqc Dorn, bun mbuo maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv njoux mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih. Liuz Ziouv Tin-Hungh aengx ceix nyungc-nyungc en camv-camv nyei bun mbuo, bun mbuo ziouc zanc-zanc maaih gaux, zungv maaih camv weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Yiem Ziouv Yesu Giduc, Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo mouz dauh mienh nyei maengc se za'gengh longx haic. Yiem E^fe^so Sou da'4 zaang, yiem da'10 yiemc taux 11 yiemc hnangv naaiv gorngv, Njiec daaih wuov dauh se dongh faaux gu'nguaaic zungv gauh hlang jiex zuangx lungh weic yiem buangv maanc muotc wuov dauh, dongh naaiv dauh fungx zingh nyeic bun maanc mienh. Maaih deix duqv zingh nyeic zoux gong-zoh, maaih deix duqv zoux douc waac mienh, maaih deix duqv zoux zunh kuv fienx mienh, maaih deix duqv zoux goux jiu-baang mienh, maaih deix duqv zoux fin-saeng. Ninh hnangv naaiv nor zoux weic liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei mienh zoux Giduc nyei gong weic ceix jiez Giduc nyei sin, zuov taux mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv sienx longx, hiuv duqv Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo ziouc ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh, yaac dunh yunh hnangv nzengc Giduc. Taux wuov zanc mbuo ziouc maiv zeiz fu'jueiv aqv, maiv zuqc guv guaix mienh njaaux naaiv njaaux wuov nduov mbuo, hnangv zuqc nziaaux mbuonc mingh mbuonc daaih, mietv mingh mietv daaih nor. Tin-Hungh nyei za'eix se longc Ziouv Yesu Giduc zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo yiem jienv Ziouv nyei njoux en, yiem jienv Ziouv nyei hnamv. Liuz Ziouv ceix zingh nyeic bun mbuo mouz dauh, yietc dauh maaih yietc nyungc zingh nyeic. Mv baac yietc zungv longc zoux yietc nyungc gong hnangv, se ceix Giduc nyei sin. Se mbuo laanh ceix laanh, laanh orn hnyouv laanh, fu-sux yiem jiu-baang, weic zuqc jiu-baang fai mbuo mouz laanh mienh se benx Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Ziouv nyei za'eix bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc se ei sienx fim nyei jauv, yiem lingh wuonh nyei jauv, mbuo gunv zoux gunv zuangv Giduc, yietc hnoi yietc hnoi hlo jienv faaux, benx domh mienh. Hiuv duqv zien leiz ziouc haih souv duqv wuonv, maiv zuqc yiem naaiv baamh gen njaaux jaav nyei doz-leiz haih daaih nduov mbuo, zoux bun mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo nyei hnyouv hnangv nziaaux mbuonc mingh mbuonc daaih, hnangv wuom mietv mingh mietv daaih maiv dingc. Mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv nyei za'eix bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc se za'gengh longx haic. Ziouv gorngv mbuox Ziouv nyei baeqc fingx, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih nyei za'eix se weic bun meih mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv, weic bun meih mbuo maaih hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv dorngx. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo yaac sienx dingc gorngv Ziouv weic mbuo mouz dauh mienh nyei maengc maaih nyei za'eix se weic bun mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv, weic bun mbuo maaih hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv dorngx. Ih zanc mbuo zoux nyei maiv zeiz jiex mingh kungx-kungx, maiv zeiz maiv lamh longc, mv baac taux setv mueiz mbuo ziouc duqv zipv, mbuo ziouc duqv nzipc, mbuo ziouc duqv maaih siou-seng. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih. Giduc weic yie siev maengc. Da'yietv se Ziouv njoux yie. Da'nyeic se Ziouv maaih za'eix longx bun taux yie. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Njoux Ziouv Yesu ninh ganh laengz diev mun, zuqc baamh mienh zorqv ninh dingc taux daic. Zuqc mienh baac baac zoux doz bun ninh nyei, o mienh nyei hnyouv gengh ndongc naaiv waaic. Ziouv maiv zoux dorngc haaix nyungc waaic sic, cingx daaih sueih mienh ziouc hnyouv hoic ninh. Ndongc haaix nyei mun yaac laengz diev ndaamv-zuangx mienh nyei zuiz zuqc daic. Yie hnamv haiz Ziouv maaih naaiv nyungc hnyouv. Mienh gengh borqc ninh maaic maaih korv-lienh hnyouv, diev kouv haic ninh maaih lamh kaux dorngx. Mienh dorh cangx daaih nzopc ninh nyei la'nyauv, Ziouv Yesu ninh yaac maaih koh loc. Ziouv kungx oix zoux hnyouv longx bun mienh, dorh mengh tiuv hnyouv caux Ziouv horpc hnyouv. Ninh hnangv naaiv daaih bun mienh hiuv Njoux Ziouv ninh hnangv naaiv jiez gorn zoux zengx ginv bun mienh ziex duqv ninh. Ninh liouh nyei nziaamv diemx diemx maaih hatc maaz, Ziouv nduqc dauh div duqv dauh dauh mienh. Ninh daic nyei hnoi mienh gengh gamh nziex haic, lungh yaac hmuangx ga'ndiev. M'zing ziangh wuov hnoi Ziouv aengx njiec daaih, sieqv zanc se dongh Yesu nyei mengh. Haaix dauh oix duqv Ziouv nyei maengc, laengz ganh Giduc guangc ziangh maengc, buo hnoi Yesu paan nangh nzuonx daaih. Buo hnoi Yesu paan nangh nzuonx daaih. Buo hnoi Yesu paan nangh nzuonx daaih. Ziouv kungx oix zoux hnyouv longx bun mienh, dorh mengh tiuv hnyouv caux Ziouv horpc hnyouv. Ninh hnangv naaiv daaih bun mienh hiuv Njoux Ziouv, ninh hnangv naaiv jiez gorn zoux zengx ginv bun mienh ziex duqv ninh. Ninh liouh nyei nziaamv diemv-diemv maaih hatc maaz, Ziouv nduqc dauh div duqv dauh dauh mienh. Ninh daaih nyei hnoi mienh gengh gamh nziex haic, lungh yaac hmuangx, ga'ndiev ndau yaac dongh. Dingh ziangh wuov hnoi Ziouv aengx njiec daaih, sieqv zanc se dongh Yesu nyei mengh. Haaix dauh oix duqv Ziouv nyei maengc, laengz ganh Giduc guangc ziangh maengc, buo hnoi Yesu paan nangh nzuonx daaih. Buo hnoi Yesu paan nangh nzuonx daaih. Buo hnoi Yesu paan nangh nzuonx daaih. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, gorngv taux Giduc weic yie siev maengc, yie ziouc yietc liuz nyei ceng Ziouv. Gorngv taux oix zuqc ceng Ziouv, ziouc haih dorh mbuo mingh taux Singx Nzung Sou 150. Yiem Singx Nzung Sou 150, Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc ceng Ziouv. Oix zuqc yiem ninh nyei singx dinc ceng Tin-Hungh. Oix zuqc yiem ninh nernh haic nyei lungh ceng ninh. Ceng ninh weic ninh zoux domh qaqv nyei sic. Ceng ninh weic zuqc ninh za'gengh hlo haic. Longc nzaatc ceng ninh, longc domh daanh baah, fiuv-daanh baah ceng ninh. Mborqv nzox cangx heix ceng ninh, patv daanh baah, biomv hauh ndongh nux ceng ninh, nqapv cau zeiv ceng ninh, longc cau zeiv nqapv qom qau nyei mbui ceng ninh. Yietc zungv haih tauv qiex nyei ga'naaiv oix zuqc ceng Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv. Giduc weic yie siev maengc, weic naaiv yie benx Ziouv nyei mienh mi'aqv. Yie caux Giduc juangc ding yiem ziepc nzaangc jaax daic mi'aqv. Ih zanc ziangh jienv naaiv dauh se maiv zeiz yie, se Giduc ziangh jienv yie gu'nyuoz. Yie ih zanc ziangh jienv nyei maengc se duqv ziangh jienv weic zuqc yie sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie yaac siev maengc weic yie wuov dauh. Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou 14 zaang, yiem da'betv yiemc gorngv jienv mingh, Mbuo ziangh se weic Ziouv ziangh, daic se weic Ziouv daic. Hnangv naaic, maiv gunv mbuo ziangh fai daic, mbuo benx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv Giduc daic mingh aengx nangh daaih weic oix zoux ziangh jienv nyei mienh caux daic mingh nyei mienh nyei Ziouv. Hnangv naaic, ih zanc mbuo ziangh jienv mbuo nyei maengc se maiv zeiz mbuo ganh nyei maengc aqv. Se Giduc maaiz mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo benx Ziouv Giduc nyei mienh. Weic naaiv mbuo oix zuqc longc mbuo nyei maengc, longc mbuo nyei qaqv, longc mbuo nyei za'eix, longc mbuo nyei cong-mengh, longc mbuo maaih nyei ziangh hoc ceng Ziouv. Ziouv nyei waac yiem Singx Nzung 13 da'luoqc yiemc gorngv, Yie oix baaux nzung ceng Ziouv weic zuqc ninh za'gengh zoux longx bun yie. Yiem Singx Nzung Sou 18, 46 yiemc yaac gorngv, Oix zuqc ceng yie nyei Tin-Hungh, oix zuqc taaih yie nyei Tin-Hungh, dongh njoux yie wuov dauh. Zeiz nyei, mbuo oix zuqc ceng Ziouv, mbuo oix zuqc taaih Ziouv, weic zuqc Ziouv zoux longx bun mbuo, Ziouv njoux mbuo. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih zanc zoqc jiex yietc norm leiz-baaix, mbuo duqv mingh taux leiz-baaix biauv yietc nzunc, juangc jienv baaux nzung ceng Ziouv, juangc jienv muangx Ziouv nyei waac, juangc jienv doqc Ging-Sou, juangc jienv daux gaux. Naaiv se yietc nyungc yiem mbuo ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, bun mbuo mouz dauh maaih cong-mengh, bun mbuo maaih qiex longx, bun mbuo maaih nzuih nzueic nyei, bun mbuo oix zuqc ceng Ziouv yaac haih gunv jienv mbuo nyei nzuih, longc mbuo nyei nzuih, longc mbuo nyei mbietc ceng Ziouv, maiv zeiz longc zioux mienh. Weic naaiv, Yaagorpc benx Ziouv Yesu ganh nyei youz, kuinx taux mbuo mouz dauh oix zuqc gunv jienv mbuo ganh nyei nzuih. Weic zuqc se gorngv mbuo maiv haih gunv duqv mbuo nyei nzuih nor, mbuo longc mbuo nyei mbietc ceng Zaangc Diex, mbuo yaac longc mbuo nyei nzuih zioux mienh. Yiem Yaagorpc Sou da'3 zaang, yiem da'9 yiemc gorngv jienv mingh, mbuo longc mbietc ceng Zaangc Diex, yaac longc zioux mienh, dongh Zaangc Diex zeix cuotv daaih zuangv ninh ganh yaac hnangv ninh ganh nor. Ceng nyei waac caux zioux nyei waac juangc sung nzuih cuotv. Yie nyei gorx-youz aac, hnangv naaic za'gengh maiv horpc yietc deix. Weic naaiv, mbuo oix zuqc maaih cing-nzengc nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc maaih cing-nzengc nyei nzuih. Mbuo lomh nzoih juangc jienv ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh maaih za'eix longx haic bun mbuo, bun Ziouv Yesu Giduc daaih siev maengc weic mbuo. Mbuo yaac maiv zeiz ceng dangh baav hnangv. Mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic. Hnangv Ziouv nyei waac yiem da'5 yiemc gorngv, oix zuqc yietc liuz ceng Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv, yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie, maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuox njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie, Ziouv, tov njoux Ziouv tengx yie hnyouv.